Camagu bantwana besihlwele esimbelebele bububele, nina belanga. Namhlanje makhe sincokoleni ngokubuyisa isithandwa. Akukho nto imnandi njengothando ebomini. Noba ufunda iBhayibhile okanye umamela amabali athetha ngothando, ukuquka iintsomi, uyafumanisa ukuba uthando olu lusisisekelo, luyintsika yobomi. Bathasthandani Phambi kokuba sincokole ngesi sihloko sanamhlanje, sicela ungalibali ukucofa le button ithi subscribe ukwenzela ukuba sikubone ukuba ungomnye we-community exhasa uVusilanga. Uzawuthi ke xa uqonda ukuba esi sihloko okanye ezinye zilulutho, uzawuyisherisha kwabanye ukwenzela ukuba kaloku ulwazi olu lusasazeke, lufikelele nakwabo bebenongalufumani ukuba ubungakhange ucofe ushare. Okwesithathu nokokugqibela, sifuna ukubuza umbuzo ozawuthi njengokuba ubukele ube uwuhlalutya apha kuwe entloko. Nanku lo mbuzo umbaxambini. Ingaba wakhe walisebenzisa na ichiza okanye iyeza lokubuyisa isithandwa? Ukuba ewe, ingaba sabuya na isithandwa? Hamba kuyophendula phaa kwii-comments okanye phaa kwi-social media njengoFacebook phaa kuVusilanga. Ukubuyisa isithandwa yinto efunwa luninzi lwabantu, nto leyo ide uyibone ukuba idlumzi. Ubona ngokuba naba bantu basuka kula mazwe alapha eAfrika asemantla, aba bathi bayanyanga, eyona nto abaduma ngayo yiyo le yokuthi bona bayazibuyisa izithandwa. Iyaxhaphake ke into yokubuyiswa kwesithandwa ngeenyanga ezithile, apho kuye kufumanisa ukuba ke kwapotyakala iibhobhile ngeebhobhile, bathi qhusa abantu bahlukana, ngelinye ixesha behlukaniswa zizinto zabo zongakwazi ukuziphatha, ngelinye ixesha kube kuqhume iyeza, apho iyeza liye lithi abantu aba libenze babe zintsalu. Bahle benyuka ke abantu bekhangela indlela zokuba mazibuye izithandwa ngeyeza, emva kokuba bengakwazanga ukulungisa iimeko zabo ngothetha. Sithe ke xa sihla sinyuka sincokola nabantu ngabantu, nanjengoba singabantu bamayeza nathi sizama ukhangela ukuba yintoni ekwenza ukuba ungamncami lo mntu ude uzorhola iimali ezingaka ukuba makabuye. Basiphendule ke abantu, ubuninzi babo ke engabantu esincokola nabo beze apha ekhaya bezocela amachiza. Iimpendulo zabo zithande ukuba ninzana, sizithe ke xa sizimamela sazidibanisa ukwenzela ukuba ibe ngathi zibusihloko.
Nasesokuqala, ndisamthanda lo mntu. Ungumntu endifuna ukuba naye, ndihlale naye ubomi bam bonke. Eyesibini, bathi kudala sikunye, iminyaka ide yangapha kwesihlanu, omnye athi ide yangapha kweshumi, ndihlala naye lo mntu sendimqhelile. Eyesithathu, bathi ndikhulelwe, omnye athi ndinomntana naye lo mntu, andikwazi ukuba ndingakhulisa umntana ndedwa lingekho eli qabane. Eyesine, ndifuna abuye, andifuni le process ye-divorce okanye ukuyoqala uthando, ukuyoqhela umntu omtsha, kaloku noko sendimdala. Eyesihlanu, bathi ebendisapota, xa enondishiya ubomi bam buzawuba nzima. Sibe nawo umdla ongaske singene nzulu kolu thando, sincokole ngalo, silujonge ukuba lugqetywe yintoni olu thando, ukwenzela ukuba xa ufuna ubuyela kulo mntu ubuyele ujongile ukuba iziphene uzisusile na wena. Siye sithi umzekelo, xa lo mntu ekushiya kuba esithi intamo yakho itsolo, ingaba le ntamo yakho iyekile nangoku ukuba tsolo? Awuzuthi xa umbuyisile wabuya aphinde akushiye kuba kaloku le ntamo yakho isetsolo? Angaphenduli ke umntu athi hayi, into endiyizeleyo mna apha kukuba ubuyise isithandwa sam, ndihambe ndiyozibonela ukuba ndithini sesibuyile isithandwa. Nanga ke amacebo okanye icebo lelona likhulu esimnika lona umntu, siye sithi khawukhe uhambe uyohlola. Xa uhlola sijonga into ezimbini, sifuna ujonga ukuba bekungekho sichitho na. Ukuba isichitho besikhona, khawuphinde ubuye ke sijonge eso sichitho, kuba kaloku xa uhlola baza kuxelela ube sisichitho sikhandwe njani, ukwenzela ukuba sisikhuphe eso sichitho, abuye umntu lo ufuna uba makabuye. Okwesibini, sifuna ujonga ukuba ayinoba mhlawumbi ingxaki ilapha kwizihlwele. Kaloku abantu bakokwenu bayakwazi ukohlukanisa nalo mntu xa bebona ukuba unyawo lwakhe alukho luhle. Umzekelo, bakhona abantu abanezihlwele ezibathanda, ezibakhusela to an extent ukubana noba uyamdlisa, umdlisa kwezi zasethandweni, izihlwele zakhe zikubone umsebenzisela amayeza amdaka, zinichithe kuba kaloku wena uvela njengomntu omdaka. Ibalulekile ke ukuba uyijonge le nto inohlukanisileyo. Asizuthetha ke ngezi zohlukanisa abantu kuba omnye ejonge ifowuni yomnye, omnye ebhaqwe kuba unaso esinye isithandwa njalo njalo. Sigxila thina kwezi zethu bantu bamayeza. Nantsi ke i-approach esibanika yona abantu abazileyo. Kubalulekile ukuba ungumntu uhleli nje ube uyasikhupha isimnyama. Uzawukhala kumntu athi, kutheni ndikhupha isimnyama kodwa ndandisikhuphile kulo nyaka upheleyo, omnye athi ndandisikhuphile kule nyanga apho kwalipheleyo. Nantsi into kaloku, isimnyama esi, cinga indlu le ukuba uyicoca kangaphi indlu. Indlu iba mdaka seyitshixiwe, kungahlali mntu, kuvalwe yonke indawo. Xa uthi uyakhangela tyhini kusekho ubumdaka kule ndlu. Nawe kungumntu njalo, isimnyama usifakwe emsebenzini ekhaya,
usifakwa phaa kulaa ndawo ucula kuyo enkonzweni, usifakwa phaa esitratweni, usifakwa ngabantu ababethandana nawe kudala nabantu abathandana nalo mntu ubuthandane naye. Isimnyama yinto ehleli nje iyakujikeleza. Yiloo nto siye sithi xa sicebisa abantu, ingakumbi abatshatileyo, mazingagqithi iinyanga zibe 3 ungakhange ufuthe ukhuphe isimnyama, ungakhange ufumane ibhotile ekucoca ngaphakathi. Xa usikhuphile isimnyama, qinisekisa ukuba awuhlukani ncam namayeza okuthandeka. Ukuthandeka ke akuthethi uba uthandwe sesi sithandwa sakho kuphela. Thandwa emsebenzini, thandwa ngabantu, iba ngumntu ocacelekayo. Siyabakhuthaza abantu, makungagqithi ixesha lide ungakhange ube ngumntu onqulayo. Abantu into yokunqula bayenza into yamagqirha namaxhwele. Hayi, ungumntu uhlale kubekho into ekudibanisa nabantu bakokwenu noba yinkukhu. Eyokugqibela, ukuba lo mntu uthi lubambo lwakho, ibalulekile into yokuba umazise kumawenu noba xa uphahla okanye unqula, uthi bantu basekhaya, nanku ubani endinaye endimthandayo, ndicela ukuba xa inguye ubambo lwam, nani nindibonise ukuba nguye nyhani, nisigcine kunye. Loo nto ayithethi uba kufuneka uyoxhela okanye uyosila. Uthi ngokunqula umane uyichaza loo nto, uthi sibopheleleni bantu abadala de sibe kanti sifikelele kwixesha lokuba nathi siyozibophelela ngokusesikweni, ngokwesiNtu.